Et ben voilà, nous allons prendre l'avion. Je vous ai pas dit qu'on avait pris l'avion, mais va prendre l'avion et on va prendre Air Asia. C'est 1 heure d'avion. Voilà, Kuala Lumpur. Ça va être énorme. J'ai joué à ma Switch et tout ça. Ça va être trop bien. On va 1 heure dans l'avion, ça va. Mais c'était trop bien, Perhentian. Comment c'était bien. J'adore Perhentian. Je vous ferai une autre vidéo quand je serai à Kuala Lumpur, quand je serai arrivée. Et n'oubliez pas de liker et de vous abonner.